Assalamualaikum bosku, ketemu lagi dengan channel Kembang Lambe. Ini proses pemasangan knalpot. Motornya mau dipasangi knalpot, ini ganti yang baru bosku. Mereknya Yakuza Racing Development. Sudah dipasangkan di motornya. Terima kasih buat yang selalu mendukung channel Kembang Lambe, dan yang baru bergabung jangan lupa tekan tombol subscribe dan komennya. Oke betul, lanjut videonya. Karena lehernya nggak sama, jadi kita potong ini, kita paskan. Ini kah? Enggak, ini kah? Dulu nanti kita las keliling. Oke, lanjut ke videonya.